faire des portails sur Minecraft. Voilà. Comme vous voyez, il neige. C'est très chiant. Donc on va vous montrer comment faire un portail. On n'a jamais compris pourquoi les bruits ils étaient comme ça. Ah ouais. Ah tiens, il y a des loups. Je crois que c'est des loups, je sais On pas va ce que mettre c'est. plus Non, fort c'est des le araignées. son. Le son. Il y a des zombies. Le son. Donc alors, il faut faire sur 4 sur 4 de largeur. Comme ça. Hop, hop, hop. Et sur 5 de hauteur. Juste 1, 2, 3, 4. 5, t'avais dit non? Non. Si. On verra déjà. 1, 2, 3, 4. Voilà. Tu fermes ici. Tu te recules. Tu mets ici. Tu descends. Allez là. Donc, et ensuite, on va prendre le briquet. Et on va aller rentrer dedans. Allez, c'est moi qui fais, vas-y. Attention, ça va mettre un peu de temps. Ah bah non. Je peux avancer? Ouais, vas-y. C'est quoi? C'est des cochons zombies, hein. Des cochons zombies. Oh mon dieu. Alors. Ah, mais il n'y a plus la femme qui parle, là. Ouais. Donc, c'est dommage. Parce que avant on avait une femme qui Hurlait. On ne savait pas pourquoi. on avait l'impression que c'était un accouchement. Je vais vers là-bas. Ouais, où tu veux. Donc là, nous sommes dans un monde bizarre. On a déjà creusé. Mais peut-être que la femme, elle va venir après. On ne sait pas. Bref, On verra si bien. vous, vous êtes là. Enfin, si vous avez déjà... mets le feu à la baraque. Ça a craqué. Mais si, regarde, ça prend feu, les trucs comme ça. Ouais, je sais. On fait déjà. Ah oui. Il y a du feu, il y a du feu, il y a du feu. Et là, je peux le brûler, lui, là. Je sais pas. Oh, un jour, j'étais coincée là-dedans, j'arrivais plus à sortir, je trouvais plus où il était le portail. Viens là, petit cochon. Cramé. Pourquoi t'as fait ça? Mais c'est pas moi, c'est mon ordinateur, là, il bug. Allez. Attends. J'avais appuyé là-dessus, moi. Oui, mais il faut appuyer sur la touche droite, gauche, pardon. Ah, mais faut le dire. Et la lave. Bien sûr. C'est quoi le truc rouge là-bas? C'est donc en 3D. C'est des champignons. Oh, un petit champignon. Alors là, c'est... Ah, voilà. Oh, putain. Alors. Mais pourquoi tu fais Mais c'est ça? ton ordinateur. Voilà. Alors, Peut-être que petite si on... femme, où es-tu? Mais peut-être que si on monte plus haut, ça va faire le bruit. Hein. J'espère que ça va le faire. Voilà. Putain. Donc vous entendez ces bruits chelous, on sait pas d'où ça vient. Ça va, madame? Du coup, si vous savez d'où ça vient, N'hésitez pas à faire un petit commentaire. Ouais, voilà, parce Mais- que ça nous stresse à mort. Mettez D'accord, madame. On a compris. Tu nous diras si c'est un garçon ou une fille. Hein. Ah, elle nous est d'accord. Ok. Je suis morte. Chaîne, elle est en train de se défoncer avec son coussin. Putain, j'ai fait le même truc. Je suis morte. Oui, Dommage que ça vous... fait du bien, au moins. Dommage que vous voyez pas notre tête parce que c'est MDR là. Alors, on va aller voir ça à la base. Qu'est-ce que c'est que c'est? Oui, Ok, on a compris, madame. c'est de plus fort. On a compris que tu... D'accord? Arrêtez maintenant. Qu'est-ce que c'était? C'est quoi? Oups, je voulais pas faire ça. Mais au moins, voilà quoi. Hein. Bon, je pense que
va terminer la vidéo. Là. Déjà? Bah oui, on va faire montrer l'essentiel. Ouais. Bon, bah voilà, la femme continue à essayer. Ouais, donc... à la prochaine. On espère ne plus entendre ce bruit. Dans une nouvelle vidéo. Ciao.